คิดถึงแต่เธอเพลงสุดท้ายไม่มีอยู่จริงตัวฉันยืนมองมาถามว่าเธออยู่ที่ใดฮะพัดพาใจไปบอกกับเธอว่าคิดถึงเนเวียนเมียวเนเวียนได้มาเริ่มมีออเดอร์เข้ามาแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆเริ่มเสิร์ฟนะคะพี่ดีเจจะร้องเพลงอยากบอกให้รู้คำเดียวว่าจะรอจนกว่าพี่เริ่มเครื่องติดละค่ำคืนนี้ไม่มีฉันรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่าอยากมีเพียงสองเราอยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ยบอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขนฉันยังไม่ใช่ว้าเปิดคอนเสิร์ตกับพี่เสกนะคะวันนี้ฟังแล้วหลับ ฟังแล้วหลับนี่คือดีหรือไม่ดีนะ4%นะเนาะเนี่ย3%ตอนนี้3%ฉันจะรู้หรือเปล่าว่าฉันเหงาเกินกว่าใครเราลองร้องทีละหน่อยไหมร้องทีละหน่อยจะได้ไปกี่โมงเรากดนางงามตู้กระจกน้องอับสองแก้มสายลมแย้มพัดผ่านมานาฬิกาบอกเวลาตั้งคืนว่าเลยเวลานอนป้ายใจให้คำหนึ่งหวังวันหนึ่งให้ผ่านไปร่างของเธอก็ใช่ด้วยดวงใจแหลกแล้วระบมจะได้ไปกี่โมงนั่นน่ะสิถ้ากดเลื่อนเพลงนี้ไปทะเลใจพี่แอดมาเลยทะเลใจจนกว่าแบต iPad จะหมดโอ้โหทะเลใจหนูชอบมากแม้ชีวิตเคยผ่านเลยไว้แห่งความฝันห้องที่ผ่านมาชอบมากบายครับแม้ชีวิตได้ผ่านเลยไว้แห่งความฝันวันที่ผ่านมาไรจุดหมายฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันมีคนรู้จักเพลงนี้ไหมเนี่ยเพลงเก่ามากเลยนะคะหนูต้องถามตัวเองสิเนาะว่าหนูรู้จักได้ยังไงใช่ไหม เมื่อชีวิตผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงาตัวเป็นของเราใช่ของใครชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันยังไงคืนนั้นคืนไหนใจเพ้อตัวคืนแล้ววันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจท่ามกลางแสงสีวิไลอาจหลงทางไปไม่อยากเย็นยังไงนั่นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนแล้ววันฝันไปใครลิบโลกดังน้องน้อยเร็วลองลอยและลมโบกพออักโชคตกลงกลางทะเลใจโหมันได้จริงๆชอบมาก
This is like very very like old country song, you know. It's like 90s 80s songs, and the last time I listened to this song was like a year ago, I guess. Like it's my mom's favorite song, and someone like request this song, and oh, it just like bring back memories, you know. Cool คือตอนนี้เหลืออะไร2%ละ 2%คาราบาวอีกสักเพลงเหรอคาราบาวมีเพลงอะไรอ่ะที่หนูร้องได้ฮะไม่รักกันเพียงคิดเบียดเบียนใจใครจนวัดใจคนไม่ได้ร้องไม่ค่อยเป็นมันอันนี้มันเริ่มเป็นเลยMade in Thailand ใช่ปะมาเอาสายชาร์จไปก่อนแบตจะหมด Your throat okay? It's getting better. It's getting better today, but it's like I'm still coughing a bit. But yeah, it's totally getting better in general. Thank you. ที่ขั้นหนังสือเหรอที่ขั้นหนังสือยุคนี้แล้วปะยุคหูธิดาประจำอำเภอหรอไงอะธิดาประจำตอนแรกจะเป็นหนอนผีเสื้อแล้วตอนแรกอะขอเสียงดนตรีขึ้นหน่อย Oh girl wow wow ธิดาประจำอำเภอ Oh girl wow wow ร้องไงอะชาไม่ใช่ Hola ¿cómo está? Llamo wow wow อันนี้ไม่น่าได้หนอนผีเสื้อดีกว่าหรือวิทยาลัยหลายใจอ่ะให้ทุกคนเลือกเอาเพลงอะไรหนอนผีเสื้อกับวิทยาลัยหลายใจอ่ะเจอละเป็นแค่น้องไร้ค่าที่หลงลืมตาเกิดมาทำกลางดอกไม้ Bonjour comment allez-vous เป็นแค่น้องไร้ค่าที่หลงลืมตาเกิดมาทำกลางดอกไม้ร่างกายผอมบางดมกลิ่นหอมเย้ายวนหลากสีชี้ชวนให้หลงรักไม่ลาร้างเจ้าช่อดอกไม้ทั้งใจต่อให้หิวก็ฝืนก็ทนจะยอมไม่กลืนไม่กินดอกไม้ดอกใบให้เจ้าดอกไม้ระคายแค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทังตายมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ไม่เคยคิดมองตัวเองจนชีวิตจะนอนก็ตายลงไปยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็นหล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ยดินนี่เฮ้ยหนูไม่ได้ร้องเพลงนั้นเมื่อกี้มีคนขอบสุดใจใช่ปะสุดใจนี่ของพงศิษฐ์คัมภีร์ปะคะใช่ครับพี่เลือกมาแต่ละเพลงนี่นะหนูแบบเพราะอยากมาหามาเพื่อจะถามไทยเป็นยังไงโหมันใช่อ่ะ
มาเพื่อจะถามไทยว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอโอ้โหร้องง่ายมากเพราะว่าคิดถึงมาพบมาคุยมายิ้มให้แล้วจะทุกคนเสิร์ฟน้ำแข็งเองเลยนะคะเดี๋ยวดีเจติดร้องเพลงตอนนี้อยากร้องเพลงมากทุกคนมาร้องพร้อมกัน จะมาตามห่วงอารมณ์ผสมกับความคิดถึงกันอย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า International fans, wait for me 1 second. I will finish with English song for you guys. But now I enjoy singing 90s Thai song. 1 second. เจ็บปวดนักหนารันทดนักหนาหัวใจแบบลื่นลอยเสียงต่ำมากเพราะเศร้าใจนะอ้างว่าชีวิตนั้นล่องลอยไม่มีใครคอยไม่ให้ใจง่อยสงสารตัวเองเสมอยังไงจึงมาตามห่วงอารมณ์ผสมกับความคิดถึงกันอย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋าชิวอ้าวไม่ใช่เหรอใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึกใช่ไหมใช่สิมันต้องอีกท่อนหนึ่งก่อนเหรอI will sing one last English song. So which song do you want me to sing? ไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึกในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่ต้องสัมผัสเธอขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีจนล้นจนเกินสู่อารมณ์มันลึกจะเก็บเธอไว้ให้ลึกสุดใจจะร้องขอบคุณนะคะที่พี่ขอเพลงนี้เข้ามาหนูไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมากขอบคุณมาก Okay, last English songs to sing for all international fans that watching right now. Any recommend songs or which song you want me to sing? Oi, Garela. Sam Smith? Which song? แล้วจะไปคือวันหลังจะมาตามห่วงอารมณ์ No matter what Shelly อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า Oh, I want to sing this song. It calls Dive by Ed Sheeran. Do you know this song? So don't call me baby unless you mean it. Have you listened to this song? Dive. Ed Sheeran. Yeah? Cool, okay. Cool? I'll sing this song before I go. For all international fans that are watching right now. Too strong. Maybe I'm waiting too long. Maybe I play my cards wrong, or just a little bit. Maybe I apologize for it. I could fall, I could fly here in your airplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been home to get my own, jumping in harder than 10,000 rocks on a lake. So don't call me baby unless you mean it.
let me know the truth before I dive right into you. Real mystery. Are you singing with me? For the world, there's no other girl like Panal, no more. What's your history? What's your history? Do you have the tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall, I could fly, here in your airplane. And I could live, I could die, hanging on the word she said. I've been on to get my own, night awake, and every day don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. Don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. Hey, are you guys having fun tonight? 'Cause I do. I had so much fun tonight. Thank you, bravo. I really hope to sing with you guys one day, face to face, like we all singing together. I could fly here in your airplane, and I could live, I could die, hanging on the words you said. I've been on to get my own, standing back, looking at every mess I made. So don't call me baby unless you mean it. Don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. Before I dive right into you. Yay! นั่นแหละค่ะ My battery just like almost died. Don't work like I used to before. ให้มันหมดไปเลยไหม And I can't sweep you off of your feet. Oh wait, oh. When your legs don't work, okay. Will your eyes still smile on your cheeks? Darling, I will be loving you to a 70. Baby, oh baby, my heart could still feel as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious way. Maybe just a touch of a hand. Be a fool in loving you every single day. I just wanna tell you I am. So honey now, take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your hand on my bare heart. คำสุดท้าย Thinking out loud, baby, we found love right where we are. Okay, that's the end of today, I would say, because I'm running out of battery on my iPad. So, thank you so much, guys. I hope you enjoy with today live. Thank you so much for coming and talking to me and singing with me all the way along. And I'll talk to you again soon. And tonight we have an appointment on YT application, Motion My Entertainment channel,
for our last episode, the final ride for Roller Coaster the series. So who haven't watched episode 8, be ready, and I'll see you on screen again at Loft. So thank you for tonight, and I hope you enjoyed, and please take care, and I'll see you soon. 谢谢你今天我爱你谢谢ก็ขอบคุณจะบอกขอบคุณไทยแฟน ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาม่วนมาจอยกับเด็กวันนี้พนักงานในร้านอาจจะไม่วุ่นวายนิดนึงเพราะว่าวันนี้ดีเจติดเล่นมากวันนี้ดีเจติดร้องมากๆแต่ว่ามีความสุขมากๆค่ะก็ไว้เดี๋ยวเรามาเปิดร้านกันใหม่มาร้องเพลงกันใหม่นะคะใครมีเพลงอะไรอยากให้ร้องก็จดกันไว้ได้นะคะหรือว่าบอกในบ้านได้นะเดี๋ยวเด็กไปเขาเรียกอะไรไปฝึกร้องมาก่อนถ้าเพลงไหนแบบยังไม่ได้ฝึกหรือว่ายังร้องไม่แบบไม่เก่งก็จะไปฝึกมาก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วเราก็มีนัดกันนะคะที่แอปแดง Motion My Entertainment Channel นะคะ EP 8 The Final Ride คืนนี้ก็เขาเรียกว่ามาร่วมส่งตัวละครไปพร้อมกันอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายอันนี้คือเข้าสเตชันจริงๆแล้วของขบวนรถไฟนี้นะคะก็มาเจอพี่เพียวพี่แอร์น้องลอฟกันด้วยนะคะคืนนี้สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณนะคะร้านปิดแล้วขับรถกลับบ้านกันดีๆนะคะอย่าลืมรองเท้ากระเป๋านะคะไม่คืนนะคะทุกคนบ๊ายบาย thank you เชียหวานอันเชียหวานอัน thank you adios Paprikanda บ๊ายบายขอบคุณค่ะเทคแคร์ด้วยนะคะทุกคนNgayon mag-ano ata ng ganun na but yung bad ba hindi nagugulat sa'yo? Oo nga alam sa puso. O sanay na? Ayak! Guys, ayun o. Pusa yan ha. Ayun o. Baka akalain nyo monster yan. Pusa yan. YSS na online kayo, mag-YSS kayo. Yung YSS. Ay, B, meron na. Dito pala nakikita yung flare, oh. Ay, gaga! Ay, siya, parang Bella eh. Ay, di, lang na ako. Ay, malambot lang siya. Akala ko matagal ko siya madededs. Malambot lang. Ikot mo, girl. Kaya mo yan. まだだもっと回さないと Bilis! Yes! Ay, nabuhay ang bakula. Wait, saan ba ako pupunta? Magkano nagastos mo yan? Alam mo ang gasto, hindi yan. Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Calculate yan, masakit yan. Wait, saan ako tatakbo, ate? Gastusin mo lang at may panggastos. Bakit ito yung end interview ko ngayon? Masasayang yung stamina ko sa'yo. But so, you wanna take a bite? Saan ako tatakbo? Time to drop the beer of the flag. Legit, wala akong matatakbuhan. Wait lang ah. Ina-testing ako na to. Mamaya guys, unbox ko Aray. yung mga birthday gift sa akin ng promo ko ng Ay. Ay, gagi. Legit. Wait lang. Hindi tama to. Grabe. Hindi pa ako ready mo tama matay dito ah. Ano yung tanong ngayon?
mukhang mayabang. Ala! Thank you sa hand heart. Yung take. Pasabi Pinto. Pasabi naman niya yung effects. Kaso mahirap kasi gawan yata ng defense yun. Kasi Ay, kulay yellow na siya. Wait, lasang pinto. Naghanap ako ng pinto. Wala akong makita pinto. Saan yung pinto? Sa back door. Wait lang. Sa may will. Sa may will, wala namang pinto. Ay, itong may ilaw. Di punggal naman, oh. Ayun na nga yung clue eh, yung may ilaw. Pag may ilaw, ibig sabihin doon. Pasok na. Yun na. Pag may ilaw doon usually. Hinako! Okay. Huwag muna. Ah, I'm not ready to die here, bitch. Bago na pala yung recipe ng ano guys. Ay, ay, ay. Masikip, masikip, masikip. Masikip sabi. Saka pa. Ay, gago. Inabangan ako! Inabangan ako! Ayoko na. Legit, this game is not for me. This game is not for me. Lang pa kay... This is not for me, legit. Ito na. Hindi kaya ng patience ko to. Pwede pa i-repan Oo, dyan. rerepan ko na. Ginamit lang pang live. Hindi ko na kaya. でかい化け物が出た Aray! Grabe. Hindi ata kasi meta si ano. 新しい武器を見つけなきゃ This game is not for me. まだだもっと回さないと よし Kairot ko na lang ipapatapos to. Ah, pwede naman palang hindi kalabanin yung mga bitches sa mati. よかった Ayun o. 純子さんに頼まれたんだ何があっても Wala naman atang pong naliwan. お前を守れってな お姉ちゃん Pwede が palang wag nang kalabanin ng mga bakulaw. ささあ One, two ako 行こう ah. ぜ 行こう Mas maganda pa... Wala na akong weapon. Ito naman kasi hindi makakantay eh. Mamadali naman kasi si kuya, hindi ako tulungan.
Ang layo naman ng bahay ni Rinko. Grabe, 4 minutes na, wala pa nagta-turtle. Ba't parang piling ko kalaban to? ここで遊んだのいつのこと？ Wow. Hindi talaga pwede mawala yung ganyan, no? Yung parang nag-throwback pa. Alam mo yung mga monster na, hindi talaga pwede mawala to kahit pala sa laro. Akala ko sa movie lang. ママは泣いた記憶がある Japan gumawa eh. Hindi pwede mawala yung mga drama-drama, no? Tara, ulti. もうずいぶん長いこと Uy, naka, ano? 泣いた記憶がない Wow, lalaban. Yung mga monster na kayo 何 nakakasalubong. でも我慢して Top 10 na この pinakamatapang. 人間悪い癖があるからな Okay. Ubus EA sa'yo, Sho? Ubus EA sa'yo? Ay, wow, nag-playtime pa. メダカやオタマジャクシ捕まえ Oh, て sige, wow. Ang cute naman nun siya. Oh my God, lalaga. You catch fish and tadpoles there when spring. Oh my God, you legit. Ay, Fred. Ano pa yung ikakwento mo? Dali. Tigil sa 50 Fredmon. 田んぼで遊んで泥だらけになって Oh, talaga? You're covered in mud. Like, legit. That's so 思 cute. いばかり思い出す今ではどれも懐かしいな 辛くなったらいつ Ganda でも ng 泣ける skin. Hakot EA si Shu. 俺が Hakot 絶対に相談 EA. に乗ってやるからな Whatever you need, you can rely on me. Wala ka nga nung may mga kalaban. 相棒よし行こうぜ霧が深いなリンコのやつ無事だといいんだが Oh, see, you can always rely on me. Wow. Wow. Just wow. Ang galing mo talaga. Unknown area, girl. Are you freaking kidding me right now? Ay, sorry, na-clear. Oh my God. What is this? Okay natin. Can you imagine how I feel? I'll put on my polite smile for Hindi them. na yan. Iba to kalaban. May weapon eh. Girl. Ba't parang feeling ko nakakatakot to? Boo. Ah! Mami! Bakit may paggalaw? Siyempre, tumakbo na lang. Hoy, shoutout sa'yo, Mer. Si Mer pala. Ba't may Nagbebenta rin kami paggalaw? bagong Mer, legit. Di ka ba updated? Oh my God, saan ako dadaan? Huwag niya rin. Oh, hindi ko kinokontrol to. どうして What? There's one scarecrow that's not actually scary. The only reason it's making us scary is because it's got a thorn sticking into it and it hurts. Just take the thorn out and it'll tell you which way to go. But don't get too close to the really scary scarecrow. Someone said there's a monster. トゲを抜いて Yung parang katulad nung kanina. Pasan mag-joy ah! Wow, Gagi, new pasan weapon. mag-joy! Yung parang katulad kanina, hindi ba siya yung dapat kong tanggalan daw ng ano? Gagalaw yan. Eh. Kailangan ko daw tanggalan ng thorn. Kailangan ko ba siyang patayin? Oh my God, I don't want to hurt you. New weapon. Activate. Okay, pwede ko na pala silang patayin. So, no. No worries, I think. Lahat pala naka-purify. Load kaya pa. Normaling ko na lang pala. Siyempre, hindi yan. For sure, nandun pa sa pinakalikod yun. Ay, gago. Wala na akong red tail, girl.
Siyempre sa pinakalikod nila ilalagay yun. Hindi nila lalagay sa umpisa yun. Pag nilagay nila... Ay, kamukha ni Shoto. Kaya hindi ako nag-enjoy Shit, sa teka. Kingdom Jungle na yun. Sa likod yan, naniniwala akong sa likod yan. Hindi ako naniniwala ang ilalagay nila sa harap yan. Siyempre, papahirapan tayo. Oh my Ganda God. recall ni Gwen nagpapalit ng damit. Legit ba? Ay, gagi, ang hirap naman iwasan. Napansin natin na. Mawala na naman ako ng Namatay, weapon. vitalence. Nagla-lord, nagla-lord! Hindi ko kasi makita yung pattern kung kailan sila attack. Ay, what? Saan ka nang galing, girl? 時に Mas maganda pa ang sabi. Hindi ko alam boss eh. Wala na akong weapon! What? Magkano damit mo? Hindi ko binibenta boss. Wala na akong weapon. Wala na akong weapon. Maawa naman kayo sa akin. Okay! Yogi, ang sakit ng Julian. Ano yun? Girl, ikaw na ba yun? 6K? Umalambot lang talaga. Please tell me ikaw na yun. Sakit mo. Ay, gagi. Naisahan ulit. Oh, gago. Daming sisi. Kaso walang buwan. Oh my God! What? Nani? Mawala na ako ng weapon, yung Riddle. Di ba yun yung sinabi kanina? Yung ano daw? Palo kalaban ah. Can you imagine how I feel? I'll put on my polite smile for now. Okay, so nakasmile. Polite smile ba to? Wait ah. Ah, okay. Ito ba yung polite smile? I think, no? Polite smile yan, no? I think. Ito, di siya nakasmile. Ito. Ay, isa lang ang nakasmile. Polite smile ba to? Sorry, ano. Ah, ito ba yung mukha ba tong polite smile? Like, Mag-purify ano to eh. Yan ang mga mag-purify na. ah, wait lang. Ano ang tinutukoy? Dalawa yung muka. Purify na to man. Dalawa yung muka eh. Ito? Ito? Here we go. Hindi wala enjoy dyan, malayo pa. Wala ko upik. Gago pa, saan mag-joy? Nag-farm si Diwata, sayang. Ito? Ano ba titignan kung mukha yung mukha nila o yung mukha nung piece? Short hair, ito. Uy, ayun pa isa, pak! Uy, Savage, bigay! Oh, nag-revive oh! Lala. Tama ka, Diwat. Ayun na, it's okay. You don't have to be afraid anymore. Oh, kakanap pala si Wais, wala nang blacklist. Ay, May wow. blacklist pa, boss. Wala nang Wow. blacklist, ML. Wow. Ka ba? Wow. Yung mga panahong trending na trending. Angas! Tama, di ba? Hindi pwedeng kunin yung weapon mo. Lord! Angas! Lord! Bawat Tara, may pagturo. May pagturo, bongga. gagi si Diwata. Ayaw bawasan yung Lord. Ang ganda man itong game na to. Grabe. Diwata lang.
Bibilan kita ng Oh my Paris dyan. God, part 2. We're not done. Can you even imagine how I feel? What's like to have been deceived by you for so long? Bangers yan eh. Shucks, anong itsura nun? Like, malungkot yun, no? Kasi deceived by you for so long. Check nga natin kung nagpapalit ng damit. So, Oo nga, malungkot nagpapalit nga yun. ng damit. Angas. Mukha bang malungkot to? Hindi. Angas na yung tamo guys, oh, lumulupit Parang yung skin poker ni ML. face eh. Ni ML nung may kakompetensya. Dati, bare minimum lang eh. Ngayon, Mukha bang malungkot to? lumalaban na. Ito parang malungkot siya kasi nakaganon siya, like, hindi niya na kaya. Ayun oh. Oh, di ba? Nilulupitan, nilapot. Ito rin na parang ano na parang sakun-sakuna to. Binackstab, ganun. Di ba pwedeng kunin yung weapon nila? Mukha bang malungkot? Tingnan ang mukha. Patay ako. Nice, basag. Kahit may beya. Nice. Grabe, lakas mo mag... Uy, yung top! Ito, parang malungkot to. Wee! Di ata! Ay, hindi. Wee! Sayang. GG na sana. Buti nakauwi si Diwata. Ganda na silent. Ay, puta!